Deall, hwyliau isel ac iselder. Gall bywyd prifysgol fod yn gyffrous, ond gall fod yn llethol hefyd. Gall straen, newid, hiraeth a phwysau i gyd arwain at deimladau o hwyliau isel ac iselder. Nid dim ond teimlo'n drist neu gael diwrnod gwael yw iselder. Gall fod yn deimlad parhaus o wacter, anobaith neu diffyg teimlad a all effeithio ar eich bywyd cyfan. Gall ei gwneud hi'n anodd canolbwyntio, effeithio ar eich egni, eich cwsg a'ch archwaith bwyd, a hyd yn oed wneud i weithgareddau roeddech ni mwynhau deimlo'n ddi-ystyr. Cofiwch, nid yw iselder yn arwydd o wendid, ac nid yw'n rhywbeth y dylech chi gael trafferth ag ef ar eich pen eich hun. Mae siarad â rhywun am sut rydych chi'n teimlo mor bwysig, a gall fod y cam cyntaf tuag at deimlo'n well. Gweler ein cyfres o awgrymiadau a strategaethau ymarferol i reoli iselder ar y fewnrwyd, a threfnwch apwyntiad gyda chymorth i fyfyrwyr os ydych yn cael trafferth.